Ja, góðan daginn. Í þessu myndbandi ætla ég að fara yfir það hvernig við setjum upp Python fyrir Windows umhverfið. Ef við byrjum kannski að athuga hvort að Python sé uppsett á okkar eigin vél, þá getum við keyrt upp skipanaskjel eða svo kallað command prompt. Ég leita því með CMD og þarna sjáum við að command prompt er hér skjel sem ég get opnað. Og ef ég slæ hér inn Python, þá sjáum við að skilaboðin sem komið til baka eru Python is not recognized as an internal or external command, sem þýðir þá að Python er ekki þegar uppsett á þessari vél. Ég ætla að loka aftur þessari skipanaskjel. Og það sem ég þarf þá að gera er að ég þarf að setja upp Python og ég get leitað því hérna með Python download. Fer hér inn á python.org, inn á download svæðið hjá þeim og þá sjáum við það að nýjasta útgáfan fyrir Windows er útgáfa 373. Það er svo útgáfa sem við ætlum að nota í námskeiðinu, það er að segja Python 3. eitthvað en alls ekki Python 2. eitthvað. Nú þegar þið setið upp Python útgáfa á ykkar eigin Windows vél, þá er líklegt að þetta númer hafi breyst, þar að segja að það er komið nýrri útgáfa, en þegar ég geri þetta myndband þá er nýjast útgáfan sem er útgáfa 373. Þannig að ég ætla að hlaða þessu hérna niður og það sem að Google Chrome er sérst að hlaða niður executable útgáfu af þessari uppsetningu. .exe þýðir executable útgáfa. Og þegar hún er tilbúin þá get ég opnað þetta uppsetningaforrit og það sem er mikilvægt að velja hér er add Python 372 path. Það mun gera okkur kleift að keyra Python beint upp úr skipanaskilinni án þess að vísa nákvæmlega í staðsetningu Python á harða diskinum hjá okkur. Þannig að við veljum hér add Python 372 path og ég ætla jafnframt að velja hér customize installation vegna þess að ég vil ekki að Python verði sett upp hérna í users, hrafn, app, data, local og svo framvegis. Ég vil hafa þetta á öðrum stað. Þannig að ég ætla að segja velja hérna bara next og segja hér að ég vil ég hafa Python eða setja það upp á þessari slóð hér, sé user shrub Python og Python 3732 hérna. Þannig að slóðin sé ekki jafn löng eins og stungi var upp að hérna sem sjálfgefin slóð. Og svo ætla ég bara að segja install hér. Og þá fer uppsetningarforrit í gang og setur upp alla nauðsynlega hluta af þessari af Python tólinu sem þýðir það að það er Python túlkurinn svo kallaði sem við skoðum að eftir. Það er þróunarumhverfi sem heitir Idle sem kemur með Python og það er ýmislegt annað sem að við erum kannski ekki endilega að nota í svona í fyrsta forritunarnámskeiði en er ágætt að hafa kannski seinna mér. Skulum sjá, leifa þessu bara hérna að rúlla í gegn. Þarna kemur eitt tól í séri, hérna pip, sem við notum til þess að setja upp ýmiss konar pakka í svo kallega Python pakka. Við munum kynnast því síðar. Og þetta ætti nú að fara að klárast. Hérna er þetta búið, setup was successful, þannig ég get bara að loka þessu hér. Og þá er spurningin, hvernig athuga ég hvort að þetta hafi tekist hjá mér? Nú ef við fer aftur í að opna skipanaskjel, CMD, command prompt og slæ inn Python núna, þá sjáum við að ég fæ upp Python 373. Þannig að það er ljóst að uppsetningin tókst og ég gæti prófa til dæmis að athuga, já, virkar þessi túlkur sem ég er búinn að keyra hér upp? Virkar hann, þar að segja, get ég búið til eitthvað lítið Python forrit og keyrta? Og þetta klassíska forrit sem maður prófar oft er Hello World, þar að segja prenta Hello World strengin út. Og við sjáum það, ég keyri hérna print Hello World
og ég fæ tilbaka Hello World, þannig að þetta gekk. Ég geti prófað að segja hann þetta print 2 pluss 3. Hvað er það? Það er 5. Þannig að það er ljóst að uppsetningin hefur alveg gengið. Nú til þess að loka þessu þá get ég sagt kvitt hérna til þess að hætta í þessum túlki. Það er kannski ágætt að átta sig af einu ástæðan fyrir því að ég gat slegið inn Python hér og skipanaskerinn veit hvar Python forritið er geymt. Ástæðan er sú að það er til eitthvað sem heitir Environment Variables. Hérna get ég valið Edit System Environment Variables. Og það er hnappu sem heitir Environment Variables. Og það er eitthvað sem heitir Path. Og þá sjáum við hér að í pathinum eða í slóðinni sem Windows heldur utanum er mappan CUSERSRAPPython Python 3732. Það er einmitt mappan sem að ég valdi í uppsetningaforritun áðan. Þannig að þetta slóðin, sko það að Python mappa sé í slóðinni, gerir kleift, gerir þessari skipanaskil kleift að finna Python forritið þegar ég slæpar inn hérna Python í skilinni. Svona til þess að glögga okkur aðeins betur á þessu, við getum opnað hérna File Explorer, ég get farið á harðardiskinn minn yfir á C-drifið og þá sjáum við það að undir Users Hrafn er Python. Og hér er Python 3732 einmitt. Þannig að, og ef ég opna það, þá sjáum við að hér er python.exe, það er executable skráin eða keyslu skráin sem er keyrð upp þegar ég slæ inn Python hér í skipanaskilinni. Það er ekki eftir að þegar ég slæ inn Python, þá er ég ekki að slá inn vísa beint í möppuna Python, heldur finnst Python keyslu skráin vegna þess að mappan Python og Python 3732 er hér í path. Þannig að það er alltaf mikilvægt að átta sig á þessu. Nú, þannig að við loka bara þessu núna. Annað sem getur verið gott að hafa í huga núna í upphafi er það að þegar við settum upp Python þá fylgdi með svokallar forritunarritill. Forritunarritill er forrit sem gerir okkur kleift að skrifa forrit í og keyra þau. Og þessi forritunarritill fyrir Python heitir Idle. Hann er reyndar ekki sá ritill sem við munum koma til með að nota í námskeiðinu. En svona til að byrja með, ætlum við aðeins að skoða hann. Þannig að ég keyri hann upp hérna, þá sjáum við að ég fæ mjög svipa viðmótu hérna í túlkinum hér í skipunarskilinni. Ég fæ hérna Python 373 og ég fæ þessar örvar og ég get sagt hérna print hello world og ég get sagt print 4 plus 5 og svo framvegis, þannig að ég get prófað hérna ýmsa hluti og það er einmitt kosturinn við þennan ritil að ég get prófað svona einfaldar Python setningar. Hins vegar ef ég vil skrifa lengri Python forrit, þá myndi ég ekki skrifa það svona setningu fyrir setningu og prófa það svona í þessum túlki, heldur myndi ég búa til sérstaka skrá, skrifa Python forritið þar inn og keyra það. Og hér er þetta að segja File, New File og hérna geti búið mig til Python forrit sem að inni heldur til mér fleiri en eina línu. Ég get prenta Hello World, ég get prenta Hrafn og ég get prentað þess vegna 4 plus 5. Og síðan myndi ég vilja keyra þetta forrit, þá getur sagt run module. Þá vill Python eða Idle að ég visti fyrst þessa skrá, þannig að við skulum vist hana. Vistum hana undir nafninu bara test.py-epsilon. P-Uslan fyrir Python og þá keyrir idle
umhverfið, forritið, þannig að við sjáum ég hef fyrst prentaðist út Hello World, síðan Hrafn og svo nýju, sem að samsvara þessum þremur setningum sem ég skrifaði í þessu forriti. Og ef ég loka þessu og loka ritlinum aftur og segjum núna að ég bara opna upp á nýtt, þá get ég sótt þetta forrit sem ég skrifaði hérna undir Recent Files og kert það aftur. Þannig að þetta er þá leiðin til að skrifa forrit, vista það og jafnvel keyra það svo aftur seinna. Nú loka ég hérna á kompaklokkanum og þá eigið þið að hafa allar upplýsingar til þess að geta sett upp Python á ykkar eigin Windows-vél og prófað uppsetninguna með því að keyra upp annarkvort Python í skipanaskjál, í command prompti eða í gegnum IDLE. Það er síðan annað vídeo sem ég mun búa til sem að sýnir uppsetningu á Python fyrir Mac-vélar.